Zelena žena. Midori. Zborot koji nije Japoncite danes upotrebujeme za označuvanje na zelenata boja, vo svoje to klasično značenje ne beše naziv na boja. To značaše nova pupka ili mlada granka, kako ova pesna na Ki no Tsurajki. Prolete i sosekoj dožd što padja, bojata na Midori, vo poleto stanova se posjajna. Midori tuka poveke znači nova pupka na drvjete ili restenijata, otkolku sama ta zelena boja. Doždod gi pravi posjajni, kako ali šteta što posle perenje se sobirati je ispušta od bojata. Site japonski nazivi na boji prvobitno bile nazivi na predmeti. Ai, na primer, otprvin bil naziv na rastenijeto indigo. Duri podocna počnao da je označuva sama ta boja. Midorigo znači čovečka pupka, bebe. Načinot na koji bebinjata gi mrdat nozeti racete dodeka spijat je sličen na načinot na koji novata pupka se veje na grankata. Eden zbor je označuva cela ta ideja. Mladite devojki koji rabotat kako kurtizani, vo kvartot na zadovoljstvata Jošivara, često se narekuvat Midori, besomnenije vo značenje na novi pupki. No, postoji tuka nešto mnogo interesno i značajno. Prirodni od cvete polno su zelena boja. Ta se naođa na sekade, a sepak, kako što znat, pojađite, nevozmožno je da se izdvoji ekstraktna bojata Midori od nitu eden predmet. Za da se dobije zelena boja mora da se izmeša sina i žolta. Ovoj podatok svedoči za dlabokata misterija na prirodni ocvet. Zelena boja što je najširoko rasprostraneta na zemljata. Vo svojata suština mešavina od različno obojeni supstanci. Bojite krvavat jedna od druga. Midori bojata na životot. Hibrid nečist od svoj početok. I zato dlabok. Vakvi ženi
Kada ste?